Nyob zoo kuv cov brother Hmoob uas nyiam yug qaib. Hnub no kuv rov qab thaij kuv cov qaib no tuaj saib rau nej sawv daws saib. Tus no yog ib tug qaib dub uas qaib plaub uas Nyab Laj. Tus no yog kuv yuav rau nram Texas los. Ib tug qaib plaub poj dub ko taw ntsuab tsis tuaj ko taw, ua ib tiaj. Kuv saib hauv YouTube twb pom peb tug kwv tij Hmoob hais tias uas cov phooj ywg Nyab Laj ntawd lawv muag qaib tsis pheej yig rau peb kiag, cov qaib no lawv muag lawv yeej tsis muag pheej yig rau peb ib zaug li. Cov nqi yog siab kawg kiag. Tus no yog ib tug lau dub uas kuv yuav uas los thiab yuav nram Texas thiab. Tus no nws muaj li uas 9 phaum 10, plaub poj, ib tsis tiaj tus no na. Nqaij txha los zoo heev. Tus puag ta kuv xub thaij rau nej saib no tus no yog 8 phaum 10. Tus ib tsis tiaj tom no uas tshaj tus ntawd ib phaum thiab siab tshaj lawm ntau heev. Tus no yog ib tug poj uas qaib Nyab Laj dub thiab plaub poj thiab. Lub ib kuj tsis tiaj. Tus no lub hom phiaj tsis yog coj los tov nrog ob tug lau dub ntawd, tus no yog coj los tov nrog peb cov Hmoob cov qaib. Rau qhov tias cov qaib Nyab Laj nws yeej tsis ntse ces yog peb tsis tov rau Hmoob cov qaib ces nws qaib yuav tsis ntse. Raws li kuv tau tov los yuav kom cov qaib uas ntse siv tau ces yuav tsum tov li uas 25 percent Nyab Laj nyob rau hauv xwb. Txhais tau tias muab tus poj no coj mus tsuam rau peb cov kwv tij Hmoob cov qaib uas khiav ko taw zoo zoo ib zag tawm los, ces ho muab nws cov me nyuam muab ib tug tub coj mus tsuam rau ib tug poj los yog muab ib tug ntxhais coj mus tsuam rau peb ib tug Hmoob ib tug lau qaib uas khiav ko taw zoo zoo ces tau cov qaib los thiaj li siv tau. Yog tias tsis ua li ntawd ces cov qaib uas yuav tsis tig ko taw. Tus poj txaij dawb no yog ib tug poj uas kuv ib tug kwv mus yuav sab uas California los. Lawv kuj tias ib tsob qaib uas zoo heev no, ces lub hom phiaj yog coj los tov nrog rau tus lau dub uas no, tus lau dub no. Ces tov tas tau tus lau dub no ces mus yuav muab cov me nyuam rov qab coj los tov rau peb cov kwv tij Hmoob cov qaib ib tom ntxiv mas thiaj li yuav vwj. Txhais tau tias lub sij hawm yuav tov ib tsob qaib kom tau rau uas khiav muaj ntsis raws li lub siab xav yuav tsum siv li ob xyoos. Tau kuv xij ho muab cov qaib uas Nyab Laj no nyob li tej tug no ces nws yog 9 phaum 10 no ces ua li Hmoob hais caj dab luaj caj npab thiab uas caj dab uas ntom tiag tiag li. Ces yuav qhov kom nqaij txha zoo los pab rau peb cov Hmoob cov qaib xwb. Kuv cov kwv tij uas nyiam yug qaib, yog nej tus twg muaj cov qaib uas dub na, kom dub nciab, noob ib txwm tawm dub nciab, yog qaib xees zoo nrawm kaus heev, los yog qaib dob los haj yam zoo. Nej muaj li ntawd no hais qhia rau kuv thiab. Yog nej muaj muag no kuv xav yuav tau kom tau ib khub coj los tov rau kuv cov qaib Nyab Laj no. Nej muag los kuv yog tias xees zoo dob raws li kuv siab nyiam lawm ces kuv txaus siab yuav los tov rau kuv tsob qaib uas Nyab Laj no kom kuv tau ib tsob dub ua qaib dob plaub. Ho yog nej kam pauv los kuv yeej txaus siab. Lub sij hawm peb los sib ntsib sib ntsib li no xwb, lwm zaus mam rov sib ntsib dua cov kwv tij. Cia siab tias sawv daws yuav tso tau qaib coob xyoo tom ntej no. Li ntawd sib ntsib dua.